sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, as sinuli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ni Sipolito and Arlene Briobo, Thanksgiving, dulot ni Tess D. and family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan, dulot ni Josel Asaituno and family. For the successful operation and fast recovery of Sharv, dulot kan Okmer Pama family. For safe delivery, offered by Rekame Watiwat. Para sa kapaingaluan kan mga minasanod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Francisco, dulot ni F&S Velasco. Juan, Gloria, dulot kan Asopardo and Cantara family. Dexter, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Jose, dulot ni Nilfali and family. Jalcita, dulot kan Altea family. Ray Joseph, dulot ni Emmy Ribaya and family. Aurelia, dulot kan Segovia and Listana family. Ernesto, dulot ni Teresita Bitaw and family. Noel Sr., dulot ni Lori L. Aitona. Maura, dulot kan Pavia family. Salvacion, dulot kan Barameda and Cagasan family. Juan Jr., death anniversary, dulot kan Vargas family. Nelia, dulot kan Odonio family. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Happy Chinese New Year po sa Gabos. Happy Chinese New Year. Bilang sarong Chinese Filipino Apostolate kan Diocese of Legazpi, ang satuya pong parokya nakikisumaro sa Gabos na Filipino-Chinese communities and families sa bilog na probinsya asin sa bilog na kinakban. Aldaw ini nin pagpapasalamat sa Dios nin mga biyaya, aldaw nin paglaog kan kultura, tanganing mailaog ang ebanghelyo sa kultura kan mga Chinese. Asin man aldaw na nagpapasalamat sa biyaya nin pamilya, urog na kan sa tuyang mga ginikanan, mga ninuno.
idulutaan misang ini bilang pagpapasalamat. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong nga espiritu, Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Mahihirakon na Ama, danay mo kaming tinatabangan sa panahon nin katikapuhan. Nagpapasalamat kami, hulikan sa imong pagkamahihirakon. Asin hinahagad mi, na agawon mo kami sa gabos na karatan. Tanganing sa gabos na panahon, makapaglingkod kami sa imo sa kaugmahan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni Santiago Apostol. Paladan ang tao na mapusog sa panahon nin mga kasakitan. Pagkatapos na siya maprobaran, itatao sa iya ang korona nin buhay, na itinuga nin kagurangnan sa mga namumuot sa iya. Kung kamo pinagsusugutan, day kamo magsabi, padara nin Diyos ang sugot. Ang Diyos day masusugutan, na magibunin maraot asin day masugot sa kiisay man. Ang tao nadadagka asin dinadaya kan sa iyang sa diring maraot na kamautan. Ang kasalan minagikan asin iyan ang bunga nin kamautan. Kun ang kasalan dakula na nagbubunga man nin kagadanan. Day manlugod kamo masala namumutan kung mga tugang. Balang balaog na marahay asin sangkap gikan sa itaas. Hali sa Ama nin kaliwanagan. Sa saya daing pagbabago, daing anino nin pagliwat. Sa iyang sadiring kabutan, kita ginibong mga aki niya, dahil sa tataramon nin sa iyang katotoohan. Tanganing kita magin enot na mga bunga kang gabos na sa iyang linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang tao na tinutukdoan mo kagurangnan. Paladan ang tao na tinutukdoan mo kagurangnan. Paladan ang tao na ngadalan mo kagurangnan. Na tinutukdoan mo kan sa imong tugon.
Magiging matuninong siya sa aldawnin kamundoan. Paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Dai tatalikdanin kagurangnanan sa iyang banwaan. Dai niya papabayaan sa iyang pamana. Asinan paguhom ibabalik sa katanosan. Magsusunod sa iya ang gabos na matanos. Paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Kung magsabi ako, napadalhil na saan sa kong bitis, an sa imong pagkahera kagurangnan, pangangatamanon ko. Kung balakid ang mga kapurisawan nin sa kong puso, an sa imong karahayan, iyo an maranga kan sa kong kala. Paladan ang tawo na tinutukdoan mo kagurangnan. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang disipulos nakalingaw magbalon nin tinapay. Asin saro na sana ang tinapay ninda sa bangka. Kan si Jesus nagtutukdo sa inda, nagtaram, mag-ingat kamo, maglikay sa lebadura kan mga Pariseyo, asin man kan lebadura ni Herodes. Ang pinag-urulayan ninda, kunta daw tadaisinda nin tinapay. Kan ini naisihan ni Jesus, nagsabi sa inda, ta daw ta pinag-uurulayan nindo na dai kamo nin tinapay, dai pagiraray kamo nakasabot, kaniguanan sa indong pagkabuta, para sa ano kamo may mata, kung dai kamo nakakahiling, para sa ano kamo may talinga, kung dai kamo nakakadangog, dai nindo nagigirumduman kung pirang basket na pano nin mga tada, an natipon nindo sa 5 tinapay, na sa kung ipinakakan sa 5,000, simbag ninda, kagduwa. Asin pirang basket na pano nin mga tada, an natipon nindo sa 7 tinapay, na sa kuyang ipinakakan sa 4,000. Simbag ninda, 7. Nagsabi si Jesus sa inda, dai pananggad kamo nakakasabot? Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Today is a joyful day for our Filipino-Chinese community. Kung sain may mga Chinese sa inman sa parte kan kinaban, pirmisindang nagtitiripon. Kaya kung sain daa may Chinese, may Chinatown. And one of the oldest Chinatowns in the world is the Chinatown in Manila. Aldaw ini nin pagselebrar, aldaw nin pagtiripon nin mga pamilya na uruli sinda nagtitiripon, aldaw nin pagselebrar may mga paputok, aldaw ini nin masiram na mga kakanon. Nasasabutan ini kan simbahan, this pride in one's cultural heritage. Tinatanaw kan simbahan an halaga kan kultura, asin an halaga na mailaog an mensahe kan ebanghelyo sa kultura kan mga tao. Kaya kan an satuyang Santo Papa si John Paul II, kasarabay na an pagpreparar kan mga konseho, mga reforma sa laog kan simbahan, naisipan na kaipuhan makapaglingkod sa mga grupo nin mga tao na siring kaini. Kaya nagkaigwanin mga personal prelatures. Sa panahon tangon yan, there is only one personal prelature, an Opus Dei. Asin yaon man an personal parishes,
personal missions arog kan sa tuyang parokya, kakaiba po ining parokya kan St. Jude. Dahil bako ining arog kan ibang parokya na may sakop na barangay, ang parokyang ini ang sakop, ang paglingkod sa mga Filipino-Chinese. Sa France, halimbawa sa Paris, ang mga Pilipino duman, igwamanin sa diring Catholic mission, asin ang naka-assign duman ngunyan, kung tanda nindo si Father Jovic Lobrigo, siya ngunyan ang pastor kan mga Pinoy na yaon sa France. Espesyal na misyon para lang sa mga Pinoy. Parehas kan St. Jude na espesyal na misyon para lang sa mga Filipino-Chinese. Asin man lain-lain pang siring na mga parokya o mission sa Mindoro, halimbawa, Igwaduman Parokya, the Parish of the Risen Christ, espesyal na parokya para lang sa mga mangyan. In other parts of the globe, there are parishes especially for Hispanics, for different cultures of people. Mahalaga ining pagtaonin espesyal na atensyon because the church honors heritage and honors culture. Tamang-tama dahil ang ebanghelyo tangon niya na aldaw, manungod man sa kakanon. Ang mga disipulos sa ebanghelyo, mayong ibang iniisip kundi kakanon. Sometimes we can get too preoccupied with food. Sarong aldaw, yaon sinda sa pagmisyon, yaon sa bangka, nalingawan nindang magdara nindakol na kakanon. Kaya habang nagbabiyahe sinda, mayo pong ibang iniisip ang mga disipulo, kundi kakanon. Kulang ang daratang kakanon. Paano daw ini? Sabi kan kagurangnan, mag-ingat kamo sa lebadura kan mga Fariseyo, saka sa lebadura ni Herodes. Nagngalas po ang mga disipulo, what is Jesus talking about? Why is He talking about lebadura? This is yeast, pampaalsa. Siguro, si Jesus, ang concern niya man, kakanon. Pero kan nadangog kan kagurangnan na iyo an huron-huron kan mga disipulo niya, baad kakanon man ani niisip ni Jesus. Jesus starts correcting them. Ti pananggad ka mo nakasabot? Kadakol na akong ginibong milagro sa atubang nindo. I have shown you the miracle of the bread, the miracle of the multiplication of bread, and still you do not understand. Dahil bako man pong kakanon na pisikal ang pinag-uulayan digdi, when Jesus mentions yeast o lebadura, mas hararom pa po ang sa iyang tinutukdo. Inot, sa butong tango na ang kahalagahan kan lebadura. Para po sa mga tawong naggigibo nin tinapay, ang lebadura, sentro iyan kan pagluto nin tinapay. Ang dikit sa na yeast, dikit na pampaalsa, pag isinalak sa harina na pigmamasa, na iimpluwensyahan niya ang bilog na harina, na papaalsa ang tinapay. Pagdaing pampaalsa, daiman minadakula ang tinapay. This is what Jesus is talking about. He uses the image of lebadura to tell us na may mga bagay na nakaka-impluwensya kan sa tuyang pagkabuhay. Things that shape our identity, things that shape who we are. Saro-saroon ta. Inot, sabi niya, maglikay kamo, magbantay sa lebadura kan mga Fariseyo. What is the leaven of the Pharisees? Kasuhapon, kasugpon po ining ebanghelyo kan kasuhapon, yesterday, the Pharisees were demanding for a sign. Jesus, show us a sign so that we can believe. Tawan mo kami nin tanda, matubod kami. Ini pong mga Pariseyo, ang problema po ninda, bako man religion. Ang problema ninda, they like to control God. So they wanted to believe, but in their own terms. Garo ginigibo ninda ang Diyos na tawo-tawo. Ginigibo ninda ang Diyos na kontrolado ninda. And so, the leaven of the Pharisees, ang libadura kan mga Pariseyo, is religious pride. Ini ang libadura ninda. It shapes their whole being.
Pride. Sabi pa ni Jesus, maglikay kamo, mag-ingat kamo sa libadura ni Herodes. Sisay si Herodes? Marurumduman ta si Herodes sa runghade na nagdadangog kay John the Baptist. Aram ni Herodes kung ano ang sala. Aram niya kung ano ang immoral. Pero imbis na magdangog kay John the Baptist, ang ginibo po ni Herodes, ininot niya ang sadiri niyang image. Ininot niya ang sadiri niyang comfort. Kaya ultimately, siya man sanaan nagpapugot kan payo ni Juan Bautista. This is the leaven of Herod. Compromise. Ang pagkompromiso. Ang pagpili kan comfort imbis kan tama. And so, balikan taan mga disipulo. The disciples were worried about food, about not enough bread. But Jesus is worried about what shapes them. Jesus is worried about what is the leaven of their lives. Ano ang libadura kan buhay nindo? What is it that shapes you or influences you? Tamang-tama dahil sa aga is Ash Wednesday. Nagpipreparar po kita para sa panahon nin pagdisiplina, nin hararom na pagpangadji, nin pagtabang sa nangangaipo. 40 aldaw ta iyan gigibuhon. Ngunya na aldaw inaapod man, Fat Tuesday. Dahil maayuno sa aga, ngunya na aldaw nagkakakanan mga tao nin mga masiramon, ta sa aga bawal magkaon. Pero magayon, na sa pagpuon man kan bagong taon para sa Filipino-Chinese community, sinisiyasat taan sa tuyang puso. What is the leaven of my life? What is it that has been shaping my heart? What influences my thoughts, my behavior, my speech? Anong mga dinadangog ko? Anong mga dinadalan ko sa social media? Sisay ang mga tawong nakaka-impluwensya kan paghiling ko sa buhay? Is it pride? Is it compromise? Dahil ang mga saradit na mga bagay, siring kan libadurang sadit na nakaka-impluwensya kan tinapay, at mga saradit na mga bagay na nakaka-impluwensya sa to, pwede man na iyoan mag-shape kan sa tuyang pagkatawo. Small habits can become patterns. Patterns can become a life. Maglikay, mag-ingat, sabi ni Jesus. Nalugod, bakong pagpalangkaw kan sa diri, asin bakong pagkompromiso, ang nakakaapektar kan sa tuyang pagkabuhay. Makapagpreparar po lugod kita para sa paglaog kan Kwaresma. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, itinao mo sa mo an sa imong bugtong na aki sa pagligtas sa mo sa kagadanan asin sa anuman nakaratan. Ako ining sakripisyo na sa mong dinudulot sa pagpasalamat sa imo sa pagligtas mo sa mo sa kahurasaan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta minsan ngani da imo kaipuhan an sa mong pag-umaw, balaog mo man giraray an pagpahayag minin utang na buot. Ta minsan mayong dinadagdag sa imo an sa mong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kairiba ang koro nin angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigop mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin an gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina kan China. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo, an mga martir kan China, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan sa tuyang maestro. Ama niya mo Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo anak kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapos sa indo, Asin sa imong espiritu, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Jesucristo, ang tinapay nin buhay. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Diyos na makapangyarihan, huli ka ining tinapay nin buhay, ilinigtas mo an sa imong banwaan sa kapangyarihan nin kasaklan. Sa imong pagkamuot, pakusugaan sa imong banwaan, tabangi kaming magtalubo sa danay na paglaom sa kamurawayan na daing kasagkoran. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Giraray, imbitado po ang gabos sa aga sa pagbubukas kan panahon nin Kwaresma, ang mga misa para sa paglaag kan abo, 6:45, 12:15, asin 5:30. Pakiimbitaran po ang mga kapamilya, mga amigo, tanganing sarabay kitang magpuon kan taon, kan Kwaresma. Sa agaman po, iyoan aldaw nin pag-ayuno. So, madisiplina kan pagkaon, asin madagdag nin pagpamibi, pagtabang sa mga nangangaipo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa pagpuon kan bagong taon kan sa tuyang mga tugang na Chino, bendisyonan po kamo kan mamomoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw na nagpapasalamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.